Мани сегенино телевизорды мен ан адам тунап кетип берек кое кеттиме көттүк көрөйүк не бар экен курсун ойбой турак чап баска эй сен кимсиң колуңду көтөрөй эй сен кимсиң тагы да курсун Эй, ой-бай, ұрылар қаптап кетті. Бұл жерде білесін ба? Полицейский шақырмаймын. Бұл жерде мен өзім полицейскиймін. Мәсаған! Мәсаған! Дұрыш десе! Дұрыш, емайо! Қорқақ, еу! Сенен қорқ қалып дейсің ба, мешок десе? Өзің мешоксың, мешок! Ойнайын депсің сен, Джонни мен! Жүр, қазір сен түрмеге қамаймыз, на қолындағы пышағыммен бірге жаңа автоматпен келатырын ғой, қаяғына тық бөйтін автомат түсінбедің, көтеніңе тық бөйтін ба, топпай қалтып қаласы бар. Жоқ, кешір жүйтініш бірақтан, бірақтан енді қайталамай мен жасын тек 16-да, пожалуйста. Ой, 16-да ма, жасын? Ооо, онда қаз атаныңы барамызда біраз штраф аламыз. Пожалуйста, көке, тек атанамын жүйтініш. Өтініш, өтініш. Ооо, қазір ауыл. Пожалуйста, тек атанам емес. Тек атаныңа барамыз, тек атанам. Тек қамшалатты мен ұртсай. Фейс, жүр, қайда өз жерден айт бұл жолды жөндеп? Анадан кейін солға өтініш. Сол тойшына ба өтірік айтсаң бар ғой түрмеге апарып тастаймын сол жақта шірейсің түсінің ба? Жоқ, осы жақта шірейсің. Аха, өз жер ма? Қай жер? Иә, осы жақ. Мына машина тұрған үй ма? Дәл осы жақ қой. Сен папаң ба, кім саған ұқсайды екен? Иә, мен папам. Жоқ, сен папаңа тастап кетеміз. Өтініш. Ей, тыныш тұршы. Опа, папаң ба күсір сияқты ғой, что-то ұқты, нонғара. Мәссаған. Ассалаумағалейкум, братан, сіздің балаңыз әкеп тастадын. Не дейді? Менің балам? Балам, не ақ көтердің мен балам түсінбедім, бауырым. Сіздің балаңыз ұрлық жасады, мен үйімді ұрлап кетті, сол себепті әкеп тұрмын осы жаққа ұрлықшы балаңызды. Жоқ, папа, кешірім сұраймын. Бәлене, кешірім сұраймын. Мен сендердің ойлағандарыңда болған жоқ, негізі мен ұрлық жасаған жоқ, мен ойнап істедім негізі, өтініш. Не дейді? Сен ұрлық, мен сен ұрлыққа үйретпеген ғой, балам, мәсаған, мәсаған сайтан алғырдың бағасы, ұрлықшы десе. Жарайды, өз ер шешіп алар, кете берейік қарсын, сен таяқ жеп отыр ғой. Ұрлықшы балдар дүйсіп тәрбиелемесе болмайды негізі қазірше. Кеттік ал, жұмысымызға барайық. Ей, балам, емайо, балам тұр сөзі, кет ма? Кет қолған сияқты ғой. Балам, жатаме, қанша таптың ә? Нормал ұрладың ба? Қарачу, 100,000 таптым. Ой, красавчике, 100,000 вообще таптың ба? Красавчик, қанша үй тонадың бүгіндікке? Екі үй тонын тонады ме? Не малады, сөзіме тартқаны жүрегі кірейді, шайшек құрсан. Кеттік. Әні міне дегенше жұмысқа да келдік ал. Хоппана, ух, жұмысқа келмегелі қанша болды. Не орып бұрытсыны? Сотта жүрің ғой өзір? Бәсе, қырмай ұрсын. Ой, түсінген осылар ғой. Диспетчерлер қайда? Диспетчерлер жоқ қой жата. Все бар, киімді ауыстырып алайын. Ой-ой-ой. Так, ассалаумағалейкум, родной, новичок сияқтысың ғой, енді келген сияқтысың ғой жұмысқа дейтін. Киім ауыстырып алайын мен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Қалайсың? Мен сенің новый напарнигім болам. Қойш, мен новый напарнигімсің ба сен сонда? Мен новичок емес, мен 11 жыл стажым бар, рендеде мен снайпермін. Мәғасқа снайпер дейді. Ох ты, а че, бүгін не план, бүгін не істеу керек сонда? Мен түсінбедім, бүгін жұмыста не істе деп бастық не айтып отыр? Бір киллерді өлтіреміз. Бір киллерді? О, сөй, бұл онда мен киім ауыстырып алайын, сөй, бара бер. Киім, мен киім ауыстырмаймын да ғой, мен әшейін қапчешеп кепкеген болды.
Опа, на сёр, кепка Иван Болт, мен ешкін танымайтын секретный заданияға дайым. Чо за красавчик, бару қарыш, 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 ема, айшы, чо за красавчик, бұнда красавчик, мен ғана шарым, я, сё, кеттік. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, мен напарнигім қайда қатысқа? Э, напарнигім қайдасың ол? Чосқа барайық. Артында. Артында, өлесін натуранды. Көрінбейді екенсің, көрінбей жүреді екенсің, я? Мен ниндзя мой. Ниндзя болғансың ба кезінде? Иә. Кезінде киллер болған сияқтысың ғой, я? Иә. Сен осы машинамен жүреміз, а? Иә. Сен білесің ғой заданиені бәрін точно, я? Иә. Сөз-сөзі, қаяғына отырайын, алдына, артына? Артына. Артына ма сөз, мен сен артына отырайын онда. Типа, мен андай осындай киіммен, гражданский киіммен жүремін ғой, киллерлерді алдаймын, я? Көп сөйлеймін емес. Көп сөйлемеймін ба? Жарайды-жарайды, аз сөйлеймін, сөз-сөз, давай. Жүре берсін, өзім, өзім. Не план бізде қазір? Е, короче, бізге бір машина ұрлау керек. Машина керек па? Анау полицейский машинамен баруға болмай ма не? Болмайды, ол миссияға керек. А, сөз-сөз, қандай машина ұрлаймыз? Міне мынау машинаны. Е, кім ұрлайды? Мен ұрлаймын ба, сен ұрлайсың ба? Мен ұрлап, сен отыр, түсіріп отыр бәрін. А, түсіріп отырайын ба? Сөз-сөз, мен телефонды қостым. Сөз, түсіріп отырмын. Е, мынау бір түрлі ғой. Е, короче, братишка, маған машина керек, сен түсіндің ба? Маған өзіңді ғой. Мен саған. Миссияға кел. Әй, сөй, мен не істеймін, тұра берейін ба жерде. Барайын ба саған көп көмектесейші анаған неоколымыны. Маған қасыма келе. Сөй, давай, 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 го. Анау полицейский машинаны алып жүру керек емес па, тұра берсін ба? Ой, керек емес, ол менің досыма кетеді. Сөй, болт, давай, давай, е қала. Фуф, жоғыз, жоғыз, не болайын деп атқан сияқты ғой, уф. Е, бұл тауда не істейміз енді, жаңа киллер осы жақта тұрады ма не? Иә, менің агенттерім біліп алды, қай жаққа тұрады екенін, кеттік. Давай, давай. Мына таудың үстінен өлтіреміз. Таудың үстіне ма, давай не қала. Ох, ема. Мына жаққа шығамаймыз да ғой. Бұл жаққа машинамен шығу керек еді ғой. Сол айдан дұрыс болатын еді, а? Иә, бірақ та мына жақта. Давай. Мен майдайын машинамен, мықты айдаймын ғой, білесің ғой, мен Джонимын ғой, Джони машинаны бұл әлемде ең мықты айдайды ғой. Ал, көрсет өнеріңді. Давай-ка көрсетем. BMW айдау деген менен қалған ғой, родной. Қарасайшы. Қаз көрсетем, нерден тұрасында, разгон аласында, газ палас, опа! Мен сен идеяны түсінген сияқтымын. Киллерді осы таудан алайын деп тұрсың ғой сен, ә? Иә. Жақсы идея екен, ә? Машинамен қай жерге осы жерге тоқтайын ба? Сәл жүр, сәл жүр. Сәл жүрейін ба? Бол, тоқта. Все, давай, ух, бағана. Все, түсейік. Кән сен киллерің? Әні. Короче, мен түсіндіріп кете салайын. Түсіндірсей заданиені. Бұл киллер менің досым болатын. Бірақ та ол бізді қара жолға түсіп тастап кетті. Йоқ. Сондықтан бізді өлтіру керекпіз. Соны ма? Иә. Бұл заданиені кім берді? Сен өзің орындаватсың ба, бастық берді ма? Бастық берді. А, болды. Мен не істеймін, түсірейін ба? Бастыққа доказательство қазір. Иә, соны түсіремін. Күте тұр, телефонын шығарып алайын мен, күте тұр. Сен под прицелом алып тұрсың ба? Алып тұрмын. Сен мен кадрға алып отырмын. Қарап отырмын. Қарап отырмас? Тыныш. Давай мен сені түсіріп отырмын, уайымдама. Қашан атасың? Ататын кезде айтайын, мен жөндеп түсіріп алайын. Санасай, обратный отчет санасайшы, давай. 3, 2, 1. Йо, түсірдім. Бар, түсіп қайт. Бару керек па? Иә, бар. Адамдар ана жақта. Айсе басы сенбей қояды. Давай. Сен ондай жерде тұра тұр, иә, под прицел, иә, мен контрольді ұстап отырсайшы. Давай. Давай, снайпермен қарап отырай. Таймайын, біреулер жолып түсірмесін. Мені қарап отырсың ғой, под контролем. Иә. Все, мен жақты, жан жағымда ешкім жоқ па, барлығы нормально ма? Иә, нормально бәрі. Все, бара жатырмын. Хопана, ух. Мына жақтағы туристер көрген жоқ ешкім. Көрген жоқ па? Болды. Ема. Так, все, ананы түсіріп отырмын мен камераға. Так, хоп, все, түсіріп алдым. Нормально, кеттік. Так, селфиден жіберейік. О, селфи кетті әдемі, все, нормально, болды. Все, родной, бара тұрмын. Ей, мынау не істеп отыр? Ой, мынау вообще. Ей, мынау біреудің машинасы деп аямайды екен, ә, базар жоқ. Все, бұтсын шығар мынау машинаны? Бол, тез отыр. Кеттік па, болды ма? Ей, мынау құлап барады ана домалақ. Ема, домалақ вообще фантастический болып кетті ғой. Все, тапи. Кетіп туристер болып қалмасын бізде. Ух.
Эх, солай де, сен досыңды өлтіріп тастадың, сенің жан досың болып тұл, я родной. Мен саған түсіндірген жоқпын ғой, не үшін оны өлтірдім? Эх, жалка-жалка, түсінем енді. Мен достарым бар ғой, білесің ба, мен Касовой деген достарым мені кезінде маған көмектеспей саттып еткен, білесің ба? Сол жынымстайды соларға, сенде де сондай болатыр ма? Менде де сондай болатыр, өте мұңай жатамын. Ол досыңмен қалай таныстың, сол жайлы айтып берші маған. Негізі бәрі көшеден басталды ғой, бәріміз дос болып жүрген едіңіз. Ол менің жан досым болатын. Бірде екеумізде полицейский болып армандаған болатынбыз. Полицейский болғаннан кейін ол сіріңкеге жатып алған болатын. Сонда сіріңке дегенің ана есірткі ма, есірткі деп айтқың келіп тұр ғой, сендер сөйтіп айтатын болып тұр ғой. Қысқасын айтқанда сен жақсы жолға кеттің, ол жаман жолға кетті ғой, солай болып тұр ғой. Қысқасын айтқанда солай. Соны бастық біліп маған өлтір деп задание берген болатын. Күшті. Бірақ неғып біз бұл жерде отырық, соны айтшы маған. Бір оңайғың келіп тұр ғой, бір. Бір өте мұңай жатырмын. Бұпты ондай, кеттік бастыққа айтайық. Вау, мә бауырым, мына жер өте керемет жер екен, қайдан тауып алдың бұл жерді, а? Бауырым, бұл менің досым екеуміз келетін, үнемі келетін жеріміз болатын. Саған күшті екені не болса да, сөй кеттік онда, давай. Күте тұр, саған задание берем. Қандай задание? Мынау машинаны жартсы. Машинаны? Шынмен ба? Давай. Бұл істі ешқашан есіме алғым келмейді. Жарайды, болды, жаруды қатырамыз ғой біздер. Так, как раз мені мина береді. Хопа, все, тастадым. Все, родной, кеттік онда. Қарамаймыз, крутой жігіттер взрывқа қарамайды деген сияқты сөйтіп жүреміз. Сөйтіп жүресің. Давай онда, былай қарай кетейік те, артқа қарай, давай. Вообще. Осымен тапсырма бітті ма, болды ма? Тапсырмаң бітті, Джонни. Үйге қайта бер, болды. Мен сенің атыңды да сұрамаппын ғой, атың кім болады сенің? Айтуды ұмытып кеттің ғой. Менің атым Франклин. Франклин, танысқаныма қуаныштымын. Сенің атың кім? Мен атым Джонни деп айтып жүрсің ғой жаңадан бері. Родной, не ма, апарып тастайын ба үйіңе дейін? Давай, апарып, негізі өзім машинам бар, кетіп көрсетемін. Қойш, машинаң бар ма? Да, ну гүлбану. Мен сен машина жоқ деп ойлап тұрмын ғой, мына жақта ешқандай басқа полицейский машинадан басқа машина көріп тұрған жоқпын ғой. Немене, қайғы гаражға тығып тастағансың ба? Менің өте күшті машинам бар. Ойбай, гаражда ғана тұрады дейсің ғой. Ойбай, мынау ма сенің машинаң? Целый банан ба? Венгл дейтік сияқты. Қызыл ма не, қызарский ғой анау, қызыңдікі ма, кімдікі өзіңдікі ма? Қызарский деме атсаймын. Жарсасың ма, мен мустангімен қаққа аласың бәрі. Кет қалды ғой, базар. Кел, жарсасын. Давай. Базарда екеуі соска болып тұр ғой. Давай. Сен қаяқта тұрасың өзі? Алыста тұрасың ба? Жақында тұрасың ба? Мен Гринвичтан туылғам негізі. Гринвич. Все, давай онда. Тапи, қаяққа жарсаңыз, давай бір жерге тұрайық та стартқа екеуміз бірге. Давай. Әдемілеп тұрып. Көрейік кімдікі трассаға шығайық. Осы жақтан жүре бер. Қаяққа. Давай, мен артынан жүрші, мен дерзкий жол білемін, түп түзу. Давай. Трасса білемін. Жоттам, родной, дайынсың ба? Өзіңнің целесіңді дайындадың ба гонкаға? Дайынмын, қалуға дайындал. Давай, 1, 2, 3, go! Целый шырқ қуады екен, түйінің қолына екен, қызыл болса да қызарды кема деп ойласамын. Базар жоғы, роднойдың целесі. Мен жаңбырлы кезде негізі мустанг тайып кетеді. Апасяу, жүр, мен бәлім бөмі жетіп алам. Тапи жетем, анау шашкала кетіп барадыр ғой, ана родной. Базара ноль, воу. Бұлай, негіре кетіп кетеді. Менің бір жаман жер, спойлер дәу. Все, родной, давай.
Raw like tartar, saucy and drizzled up a starter. I can be a coach like Carter. If you got the fee, we can barter. I've got the pack that you need for a starter. Truth is, nah, they kept you behind me. It's Jan set, baby, know what I mean. Little spice in the scene, and we break it down, yeah, you know what I mean. Yeah, make it go.